Hej, nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij sawv daws nawb. Hnub no kuv yuav los tham ib qho hais tias peb ua YouTube es cov kws nyiam ua YouTube tshiab tshiab na, mas nws tsis tau muaj tuab neeg đăng ký na. Hais ib yam kws hais, lawv hais tias subscribe no na. Hnub no kuv yuav los qhia kwv tij sawv daws mus ua ib qho trang web has tas tăng sub no na. Kuv yuav mus ua rau sawv daws saib os. Tiam sis kuv ua no mas kuv tsis yog ua rau cov uas paub lawm no na, cov kws tsis tau paub ua xwb os, kuv rau qhia cov tsis tau paub ua xwb os. Ho cov kws tij laug ho paub paub ua tej lawm los ho thov zam lub txim thiab na. Tam sim no kuv yuav coj peb sawv daws mus ua, peb yuav vào tom lub no na, lub no ntag na. Tam sim no kuv yuav coj peb los ua lub no ntag na, nkag lub no na. Peb yuav mus sau sau lub no na. Peb yuav mus tìm kiếm no na. Peb mus sau, peb mus sau hais tias ntev ntev tsis nco qab thiab os. Sau li kuv sau no na. Trang phú trần net no na. Tau peb mus tìm kiếm na. Li no, nws tawm li no na. Peb cov uas muaj tài khoản lawm mas peb yuav mus đăng nhập no na. Yog hais tias peb leej twg tsis tau muaj tài khoản no ces ho mus lub ntawm no na, mus đăng ký no na. Thaum kws peb mus đăng ký no tag lawm mas nws yuav tshaj tawm ib qho na. Peb yuav nkag lub no na. Tiam sis no kuv yuav mus nkag lub no na vim kuv muaj tài khoản na cov kwv tij na. No no kuv ib los muaj tài khoản kuv ib los lưu rau no na cov kwv tij na. Tam sim no peb yuav mus zaj no na. Peb yuav nhập qhov no no na. Peb yuav mus sau cov npe ntawv no na. Nhập cov mã no rau no kws huv lub no na. Tam sim no kuv yuav mus nhập lub mã no na. Tam sim no mas tag na, peb mus đăng nhập na. Tau li no na. Peb yuav mus, muaj ntau ntau cov no no cov kwv tij os. Muaj ntau ntau cov no na. Tab tiam sis mas kuv yuav, peb ua YouTube mas peb yuav tsum nkag lub kws muaj tus tswv YouTube no, lub YouTube no ntag. Peb yuav nkag mus rau lub YouTube no na, no ntag na. Kuv yuav coj peb mus nkag lub no na, saib nws yuav tawm zoo li cas na. Li no ntag cov kwv tij os. Tam sim no mas tawm li no na cov kwv tij na. Peb yuav mus ua cov no na cov kwv tij na, peb yuav mus nias qhov lab lab no na, ua ntau ntau no, ua cov no nkaus na. Mus ua cov no na, kuv yuav nkag, tam sim kuv yuav nkag ib lub no qhia rau peb na. Peb nkag no mas mus tawm tom YouTube lawm na, cov phooj ywg na. Peb yuav mus tom no, peb yuav mus dag kiv, yuav mus pab lawv dag kiv tom no. Yog peb tsis dag kiv no ces lawv kuj tsis pub cov coin rau peb thiab na. Peb nias dag kiv tas peb nias lawv lub tswb no thiab na. Mas thaum ntawd mas peb los tom no na, peb tso laim na. Peb tso laim mas peb thiaj tau qhov coin no na cov ntawm no na, nyob qhov no ntawd na. Yog peb mus ua lawv tawm lub zoo li no na, lub zoo tam sim zoo yam lub ntawm no na, lub kws zoo li no na. Ntawm no mas muaj lub zauv ib liab liab no na, mas tsis tau na, tsis tau coin na. Peb ua lub no tawm ntsuab ntsuab mas thiaj tau coin na cov kwv tij na. Mej ua tau ntau ntau coin no na, mej dag kiv ntau ntau cov coin no na, mas sau lub kws no thiaj muaj coin ntau ntau na. Thaum kws ntawm no ntau ntau na, ntawm kws nej tus no na, mas muaj ib cov, ob lub daj daj, nej pab tau lawv ntau ntau mas tawm ntsuab ntsuab na. Tiam sis mas no mas yog moog xub chav xwb mas mej yuav tsum txhob ua ntau ntau na, mej ua xws li ib hnub li ntsis tau ob lub muaj ntsis daj daj ntawm kws no xwb na. Ob lub ntawm no xwb na, txhob ntsis ntau ntau na, vim mej ntsis ntau ntau mas YouTube paub tias nej mus xub chav no mas YouTube tsis teev nej cov subscribe na. Thaum nej ua tas lawm nej vaj ntawm kws fin kuam tau no na. Nej vaj ntawm no ntag na, lub no ntag na. Nej yuav nias no no, kuv yuav coj nej nias tib teg no na. Ntawm no, tawm li no na. Li no ntag na. Nej yuav mus, nej tsis tau muaj video no ces nej mus nias lub tias thêm video no na. Nej thêm video nej muab nej tus link los dán lawm no na. Mas thiaj tau na cov phooj ywg na. Thaum nej mus ntawd nej muab cov video los nej ntawm no mas thiaj tau na. Kuv tsuas coj peb sawv daws lug qhia li no xwb. Tam sim no tshuav ib qho thiab. Thaum kuv nej đăng ký lub tus trang web no mas lawv yuav tsis tawm pas tas li kuv tod na, vim pas tas kuv muaj tài khoản mas li tawm li tod thiab xwb na. Tam sim nej đăng ký mas lawv yuav gửi ib qhov tin nhắn tuaj rau hauv nej tus thov txim ntau, mam ho kev zog thiab cov phooj ywg thov txim na, nej siab ntev saib zog zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv yuav coj peb mus ntawm lub trang web no. Lub trang web pas tias mas li no ntag na. Peb yuav mus ntawm lub kws no na, lub Gmail no nkaus na. Thaum peb nkag lub Gmail no na. Mus no mas đăng nhập thư của bạn no na. Ntawm no mas yog ob hnub kuv yuav muaj tiam sis kuv muab xuav tag na cov kwv tij na. Kuv xuav tag na, nws yuav tawm, yog nej đăng ký tau tod mas nws yuav tawm ib lub ntawm no na, tawm tus chiv tsa web, tsa phút no na. Tawm no no, nej muab tus link lug na. Nej mus nias tus link ntawm kuv lub tin nhắn no na. Tiam sis mas ob hnub kuv đăng ký os, kuv ua tau lawm mas kuv muab xóa cov tin nhắn no tag mas tsis muaj lawm cov kwv tij, cov phooj ywg. Nej xav tias nej ua yam kuv hais no thiab. Kuv tsuas hais li no ntawm kuv paub xwb ho nyob ntawm nej, nej xav ua los ua, tsis xav ua los tseg xwb na. Es kuv coj peb mus qhia li no xwb. Ua tsaug, noj qab nyob zoo. Yog nej pom kuv zaj video no zoo no nej ho pab txhawb nqa thiab. Ua tsaug ntau.